Estamos aquí en el bosque. Vine a dar una vuelta, aunque me voy a quedar acá en el bosque. Acá me vengo cuando es fin de semana o cuando tengo clase o cuando tengo día libre o casi me saco la cresta. Si me hubiese sacado la cresta yo hubiese revelado mi rostro. ¿Qué hizo? La misma piedrecita. Estamos aquí. Así está lloviendo. Escuchen. No sé si se escuchó, pero yo escucho que está lloviendo. Y ahí estamos. Sí, estamos aquí en el bosque. Acá el cielo. Oh, mira, un charco a donde llovió. Vengo con alguien, con un amigo. Ahí. Mano, ¿no escuchas ya solo? ¿Qué? Son los pájaros. Te está asustando. Nah. Ah, no, vaya no, porque vaya no se ve nada. Oh, que se está empezando a ver rojo. Ahí. Oye, acá hay otros charcos. El pisarle sí. Para que escuchen que hay lluvia. O para que vean que hay lluvia. Ahí hay otro charco. Acá hay más. Para que vean que llovió. Y ahí nos estamos acercando y ahora nos vamos. ¿Devolvemos? Hagámosle esto. ¿Ah? Hagámosle esto, ¿no? ¿Nos devolvemos o no? ¿Qué decís tú? ¿Nos devolvemos? Digan ustedes, ¿seguimos o digan en los comentarios si seguimos aquí en el bosque? Sí, me tienen que decir en los comentarios. Ya para la parte 2 vamos a pasar. Vamos a seguir. Pero por mientras nos vamos a devolver. Y les voy a avisar cuando llegue. Bueno, todavía no llegamos, pero aquí recorremos una gran parte. Ya se nos está haciendo de noche. Están cayendo gotas. Escuchen. Están cayendo gotas. Y todavía no llegamos. Así que les voy a mostrar todo el recorrido. Ya nos falta poco. ¿Sí o no? Sí, Nos falta poco. falta como 1 kilómetro Sí, falta como 1 kilómetro. para llegar a nuestro destino. Sí, eso sí, tenemos mochila. Tenemos varias cosas, pues. Si nos fuimos como en la mañana, solo que no grabé. Grabé un poquito nomás. Escuchen. No sé si se alcanza a apreciar, pero escuchen. Están cayendo gotas.
vamos a tener que ir un poquito más rápido, porque si no, a la casa vamos a llegar. O si no, vamos a quedar embarrados, vamos a quedar todos mojados por encima. Ya, voy a acostar hasta que lleguemos. Estamos cansados. Ya se nos hizo de noche ya casi. Y estamos más cerca. Qué cansado. Estoy muy cansado. Creo que había llevado, no sé, unas carpas, no sé, algo como para descansar. Pero nos falta poquito. Ya aquí vamos llegando. Bueno, todavía nos falta. Pero luego gente que nos ha aparecido alguien y como que salimos corriendo de vuelta por eso. Ya, pero ya vamos aquí de nuevo en los caminos que les mostré antes, aquí en los tronquitos. Vamos de vuelta porque corrimos harto. Plantitas. Corrimos como casi 5 minutos. Sí. Estamos cansados. Nos tiramos al piso, estamos todos revolcados. Ya voy a cortar para ver si nos esperan, para ver si se me puede usar un poquito más. No sé, para alcanzar un poquito más de distancia. Ya. Mira, está lloviendo. Ya nos falta poco ya, gente. Sí, nos falta poco. Falta poco, no sé si se alcanza a ver esas como rayas que aparecen en la cámara. Esas son las gotas. Pero, casi nos caemos. Casi nos caemos. Ya. Empieza a llover brígido. Se empieza a llover brígido. Tenemos que salir corriendo. Y no sé. Pero ya nos falta poco ya. Se nos está haciendo de noche. Todavía estamos en el campo. Está lloviendo. Nos quedan pocos suministros. Quedan como 10 minutos. 6 minutos más o menos para poder llegar. Y ya voy a como cortar para más adelante. Aquí nos falta poco. Tenemos otro pedazo así como de esto. Como montañita, ¿verdad? Sí, se me quedó atrapado algo. Pero ya vamos llegando ya. Eso sí, eso es lo bueno. Ya. Y para allá está la casa, no se ve, pero para allá está. Esas líneas blancas que se ven en la lluvia. Ya, vamos para la casa. No sé, yo me voy a agachar un poquito. Pero no, mejor no sigamos. Hay que seguir. Ay, sigue demoroso. Y ya vamos casi llegando ya. Nos queda como 5 minutos. 1 minuto por ahí. Pero se me equivoca acá el pájaro. Oh.
mi casa. Ya, vamos a seguir. Vamos para el 15. Y ahora como que ya vamos llegando ya. Afuera de mi casa hay como una mesita de camping que tengo yo. Así que nos vamos a sentar en esa mesita. Y eso será el video de hoy. Ya llegué a mi casa y por motivos de seguridad no voy a mostrar mi casa. Por eso. Y chao.